On di bagasat tahunon tahun transformasi HKBP 2025. Hawa kamanginang sudah mahitan mendukung di ulaonon. Jala adongdo nanek sifatu pot tadi si ngatebegi nakinang di tahun transformasi ala rikok di somang depiga nakin nataida barhite di SKI na parjolo titik na JPCon imam mahite database asa sudi mahitan non bisa datiki patu pau manut database bisa ada tempat dohot tu keuangan ya pembekalan keuangan asalam sudi kita pas satu ini desentralisasi baru mesti arong tu pembekalan tu kapangulan nagok tiki termasuk mana pembekalan sudah kaparhalan situa alemu kerana ni jakar esok manai alanya ka partikian atau luha muse itikina JP muse non adong dope muse na TBG nakin ditugi ya KBP so dia do asalam denggan. Jadi di tahun transformasi ora sudi majora hita mengalir rohata todita na TBG nakin jamita na pinasa ni inang pareses ke kita berubahlah oleh pembaharuan budimu saya na jek peksianira tak pula gejang di tahun transformasi mulubui du hitam non mengarahot akaros ni huria rotu gereja rotu pertanian rotu kumuan itu adalah sudah bagian ada perubahan akan namalas rotu gereja iman no sifatu pauta ngatebegi di tiap hari minggu di banyak pareses lo kita uya ta desdesi makaros huria itu transformasi nama saya sederhana mulate mana tong diamang jansen situpul ada tagana sidade naking tujulu di pasah nesida do di son senamamod do yate maka tay hama naking do nesida upasaha tu pakabadita resota mang asa tong ma transformasi di bangsa tahun non sungguh-sungguh nesida nina temu tanga maju tamata dan sen situpul ate dak siapa resestai dak sian HKBP noni khusus pribadi nesida do pasatong itu sida kita alain nakinga tuaw di sipon asa suwe amang akka udan dihuriai do pendeta resort mendukung transformasi kita dan na parpuria no puncakna gimana kisudi panitia isidong inti nate puncakna non padu kota ma mungkin rencana di November bisa ada giduman non isima benota puncak transformasi di HKBP so dia bentukna carana non berhite panitia manon makatai akamangenang ati alesade siani pamotoron nami do hita adong don nosade siani pencarian dana untuk operasional tu distrik di sini di distrik kan non pamotoron ni keuangan do so dia keuangan di distrik ala memang dagui mengkaper nese BSK tu distrik ikon na adong do patu pauta bagaimana pencarian dana asal merdalan di operasi distrik tentu di panitia manon mameremi do di sini di distrik kanon berita keuangan kebun nesida manon nasom manahurang sifat kota tu distrik akai makamanginang sudah kita taruh ison lain mari kita mendukung tahun transformasi tali amarohata todita tadukung panitia tadukung paresesta asal buito merdalan ulota distrikon horas panita tentang kalau tu sudah dulu kalau pakai dia sudah dulu dia orang tidak